Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Hnub no peb mus yos hav zoov rau sab teb chaws Nplog na, mus rau lub roob Naj Neeb no na. Coj peb sawv daws mus na, sawv daws soj qab saib mus seb peb tua los li cas na, tua los li cas ua lwm coj rau peb sawv daws tso saib mus lawm tom ntej na. Peb mus tej txoj kev fab fab li no xwb na tsoom phooj ywg na, puab cov ntej tag na. Peb sawv daws soj qab saib mus seb tua saib puas los li cas na tsoom phooj ywg. Tua deb kawg nkaus li na, peb tuaj kam ib hnub nkaus li na. Soj qab saib mus seb tua los cas, yuav luag thaij rau peb saib no tsoom phooj ywg na. Tam no ces yuav tsaus ntuj hab ces yuav thaij me me no rau peb saib xwb na. Mus txug saib peb tua los li cas no mas, lawv mam quay rau peb saib no tsoom phooj ywg saib na. Yuav fab fab hab, yuav tsaus ntuj yuav thaij li no ib ntsis mus txug tua los cas lawm thaij rau peb saib na. Mus txoj kev fab npaum no na. Yog hav zoov ces kev lom zem xwb lawm. Fab npaum no na. Soj qab saib mus ib chim seb tua los li cas ib quay rau peb saib lawm. Soj qab saib mus seb ib chim seb los li cas na. Tsoom phooj ywg na, peb mus rau nrag lub hav zoov no na, nrag hauv lub kwj ha na no. Mus lawm rau sab tom no ntag na. Peb mus ntawm lub roob ntawm no nrag hauv ntag na. Mas tej hmo no peb mus pw rau nram lub kwj ha nram no na. Peb mus pw nram lub kwj ha nram no peb yuav plob ib hmos nram no tso, peb mam li hla ntawd mus rau sab tom no na. Hla sab tom no mas peb mam, sab tom no li mam mus rau rov nrag roob nrag no na, tab ntawm no fab fab tsom tsis pom na. Peb mus sab nram no mus rau nram u no na. Sawv daws soj qab saib mus ib chim peb tua puas los dab tsi na, tua los dab tsi mam tso rau peb sawv daws saib na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hmo no peb mus plob sab teb chaws Nplog na, thawj thawj hmo xwb na, thawj thawj hmo xwb na, peb mus na. Peb tug no yog hauj hum na, peb tug no yog hauj hum na, tug no yog yij na. Thaum tua ib leeg mus ib qho mas quay tsis tau rau sawv daws saib na. Thawj thawj hmo xwb peb tuaj tua tau npaum no na, mas sawv daws soj qab saib mus seb tom qab seb peb tua tau npaum li cas mas tso rau peb sawv daws saib na. Tab tom yuav ya ntag na, tus no na, tab mas teg poob plhuav thiab ntag. Cov loos tag li. Cov tuaj tseem mob thiab. Cov them thau npoov loos tag. Tsuav nqaij ho huam tsuav zoo zoo nkauj yam. Nqaij ho huam, rau kuv tsuav seb. Tsuav ua qab qab me no na. Nyob tom no mas qab ntag. Tham no ces peb muab dob tau, tab tom ua mov noj. Leej tawm. Tsis hnov mob laus li los. Tseg tus tuaj tuaj kuv taw, tseg tus tuaj tuaj kuv taw. Noj tsis tag kis tshuav qub mas noj qub los. Tej ko xoob txuas yog mas ua kov yam. Koj yuav rau sau meej cas. Thaum mas kooj ib ntus pub thawj ua mas pub thawj cov ib cuab los ib tauj kuv kuv mas pub thawj cov dob plaub tag nrho mas pub thawj plhov kag sau tag nrho mas ntub dej yog lauj, phua kag phais kag qhuav tag nrho mas hlais kag ib tug tus ko ntsaws tom raj xyoob rau dej rau mas. Ib noj hov los. Ib xyoo ib pub thawj yug ib xyoo nyuaj kawg hav dej nkawd, nyuaj kawg hav dej tab ua heev os. Ho tau muab ntxuav tsis qab lawm. Txawm cov ko plaub tug ko xwb ua kua kuv qab thiaj yog lawm. Tso kawg qhov kua txob rau hauv xwb tsis yooj yim lawm. Tus no mas me nyuam nraj ntag na. Tus no tus maum laus coj tau ib pab me nyuam poob tag nrho si. Ntoo tiag puv los qaub lawm. Tag kis no kuv rov qab mus tua tau ib tug lawm thiab na, tus no yog nquab dais na. Loj npaum no. Nag hmo kuv thaij thaij li los nag hmo kuv tsis nyob lawm thiab kuv mus hauj lwm li thiab thaij tsis tau tiav rau sawv daws saib los txhob xav cas na. Tag kis no kuv rov qab mus tua tau ib tug nquab dais na, iab li hov los txog na. Tshuav lawv cov tsis tau los txog na, saib ntsia lawv cov los txog saib tau li cas kuv mus tua ib ob teg lawm thiab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, peb mus plob plob tua tua twg los tua tsis los li na, ces tua luag ob peb tug es li ntawm kuv kuaj rau nej sawv daws pum no xwb na. Ces thaum no ces peb tua tsis muaj twg lawm ces peb rov qab lug tsev na. Rov qab lug tsev ntawd tej roob hav tauj no fab kawg nkaus li na. Peb yuav mus nce no tim sab lub roob ko li mus ntxeev hlo sab nraud na. Tej toj roob tim tej no zoo nkauj kawg li ib tsoom phooj ywg lawm. Sawv daws soj qab saib mus ib ntsis txog pem tej qhov no no yaj kuv mam kuaj tej qhov zoo saib rau peb sawv daws saib na ib tsoom phooj ywg na. Sawv daws soj qab saib mus saib puas muaj chaw zoo nkauj li cas na. Tej toj roob no paj li paj na. Tej kev fab tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Thaum no peb lug yuav los txug saum roob lawm. Saib peb mus tej txuj kev nce toj npaum no tsoom phooj ywg. Cas nce ntau pem saum roob na. Nce lub roob no pem saum lawm. Txuj kev mus no pem saum lawm. Deb tshaj plaws li tsoom kwv tij. Niam kev lom zem los mus yos xwb ho sab tshaj plaws. Cas nce ntau thaj roob no saum ub os. Tshav ntuj kub tshaj plaws li na, nce tsis tau toj li na. Tej txuj kev yog no mus li xwb lawm. Deb npaum no tab mas hluas mus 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 tej kev qawj qeeg li no na. Nce tsis taug li os. Tej kev no sab npaum no ib los, tsis los ib tug nqa lug tsev li hab mas tsis pub moog li tsoom phooj ywg. Los txog no tom hav zoov tus muaj tej zag tseem noj paj tsawb tej hab xwb na. Xav xav tias no khib tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Tsis taug li os. Mus no saum, hais tias tej kev no txom nyem luaj li os. Tau plaws, lug nrog no lug, lug hlo nrad no lug. Qhov peb sawv kev hlo lug mas peb lug nrag lub roob no sab nrag heev ua na. Lug kawg ntawm lub hav zoov no ntxeev hlo sab nrag nrog lug na. Sab tshaj plaws li tsoom ywg. Tam sim no peb lug ntau plaws saum roob ne. Saib los mus no tim tej roob hav no, tej roob npam npeb no zoo nkauj kawg li tsoom ywg. Yog mus nto hlo saud, peb lam saib tim tej ua ne tsoom ywg na. Nto plaws laj nkaus li na. Tej toj roob no zoo nkauj heev na, txhwj vuv no tim tej ua xwb tsoom phooj ywg. Ho peb tuaj tuaj tim no tuaj, pub ib txha puab txug tim roob ua tag na. Tseem tsom tsom maiv, tsis tau mus, puab mus nto roob tim ua tag na. Sawv daws saib mus ib ntsis txug tej qhov chaw zoo nkauj kuv li tso tsom rau peb saib na. Rov qab saib mus, peb mus kev no mus lawm ntag na tsoom phooj ywg. Na, thaum no ces peb lug mus los txug tsheb na, tsoom phooj ywg na. Txug tsheb ces caij tsheb ces kuai tsis loj lawm ces kuv kuai peb saib lug txog txoj no xwb na. Kuv zaj es peb mus yos hav zoov no ces kuv quay lus xaus li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Yog leej twg saib kuv zaj video hab ces sawv daws tsuas pab muab chia sẻ rau txhua leej hab leej twg saib los ho pab đăng ký rau kuv thiab kuv li muaj sab thaiv mus ntxiv tom ntej ib tsoom phooj ywg na. Yog leej twg nyiam saib no ces pab đăng ký rau kuv na. Zaj plob ces hav zoov ces kuv thaij lus xaus li no ib tsoom phooj ywg na. Nyob zoo sawv daws, nyob nyob yog tias tsuas mus qhov twg no mam ho tsuas quay peb saib na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg na.